Ихыркәшоуп Амчыбжь, ираамҭоуп аспорт жәабжьқәеи уи иадҳәало еиуеиԥшым атемақәеи шәырдырра. Абзиара шәымаз, ҳателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Уажәы иааркьаҿны ҳдырраҭара злашьақәгылоу. Адгәыр Ҳагәышь иҽы «Листат» Краснодартәи адерби иаиааиуеит. Харитон Агрба Аԥсны араионқәа ирзишеит аспорт маругақәа. Аԥсуа спортсменцәа Мексика жәларбжьаратәи атурнир аҟны қәҿиарала иқәгылеит. Абарҭи егьырҭ атемақәеи иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Аҽырҩразы Краснодар иреиҳау аҳамҭа хада иаԥсахеит Адгәыр Ҳагәышь иҽы «Листат». Аицлабра мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Ростов. Аҽырҩра шымҩаԥысыз, насгьы иахьа аԥсуаа ирааӡо аҽқәа Урыстәыла ҭыԥс иааныркыло иабанӡарықәҿио ари аспорт хкы ҳәа шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Листат повёл! Роял Бой, всё, силы кончились! Листат выигрывает большой краснодарский... Краснодартәи адерби аҳамҭагаразы аиндаҭлара ари иалкаау ҽырҩраны иԥхьаӡоуп. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рыҟны аԥсуаа рыҽқәа аиааира анырго хьыӡ дууп ҳтәылазы, аԥхьаҟа ироуеит алшара Урыстәыла зегьтәи акрызҵазкуа аҽырҩрақәа рыҟны ақәгылара. Зқәыԥшра аамҭақәа раахыс аҽқәа ргәыбылра азкыз Адгәыр Ҳагәышь иахьа Аԥсни Урыстәылеи аҽқәа иааӡоит, Пицунда имоу агеи ашьхеи уҳәа ихы иаирхәоит. Даҽа ҩ-ҽык зшьацқьа харҭәаау англыз ҽыжәлақәа Листати Гиппократи Краснодар иҭакуп. Иаҳхысыз амчыбжь азы дара аҽырҩрақәа ирылахәын Ростовтәи аипподром аҟны. 2400 метра адистанциаҿы идәықәҵаз хышықәса зхыҵуаз зшьацқьа харҭәааз англыз ҽыжәлақәа рыбжьара Листат актәи аҭыԥ ааннакылеит. Сара 13 шықәса анхыҵуаз Ростов ипподром сцалон, убра Пашка Арӡынба аҽқәа иман. И убра асабшеи амҽышеи сцалон, срыхәаԥшуан аҽқәа, даара исгәаԥхалон, убри аҟынтәи вообще ихызбазоуп аҽыҩқәа. Маба Аргәын аҽқәа ртренер. Уброуп ҳахьеибадыр, 13 шықәса схыҵуан, иаргьы усҟак ихыҵуан. Убри Пашка иҽқәа дрықәтәан убра, ҽыбӷаҟазара даара илан даныхәыҷыз, уажәы дтренеруп. 50 раҟара сымоуп аҽқәа, аԥсуа ҽқәа, акабардинқәа, арабқәа. Ашьха азыҳәан еиӷьу апорода ҟасҵар сҭахуп. Убарҭ исырҿиоит, нас сахәаԥшуеит, еиҳа еиӷьу, еиҳа амч злоу, еиҳа выносливость злоу. Ҳара ашьха ҳалацоит, ҳрықәтәаны ашьха ҳцоит, ҳшәарацоит, арахә ҳбоит. Убас аидарақәа қәнаҳгоит, илыбааҳгоит, убри ҳаҿуп, убри азыҳәан аҽқәа изаҳҭаху. 12 шықәса ҵуеит исымеижьҭеи ҩ-ҽык асхәеит, сареи сҩызеи аԥарақәа еилаҵаны, ҳҩыза изаҳхәеит ҩ-ҽык, избан акәзар, иара убри аус даара ибзианы идыруеит, аха ара Аԥсны, ишԥарҳәо, атолчок изҭо димоут уаҳа. Убас сҩызеи сареи ҳаицәажәан, ҳицхраап ҳҩыза, аҽбзиақәа изаҳхәап, убри даара дманшәалоуп аҷкәын, инапы бзиоуп, иус идыруп, ихы цқьоуп, игәы цқьоуп. Абас ҩ-ҽык сҩызеи сареи аԥарақәа еилаҵаны изаҳхәан, убри даҿуп. Ҽыҩқәа мамоу, урҭ Урыстәылаҟа аԥхынра ауп, аӡынра арахь иааҳгоит, ара иҟоуп аӡын, аԥхын, значит, уахь иаҳгоит. Ҵыԥх Нальчик иҭагылан аипподром аҿы, уа иалахәын ирацәаны аицлабрақәа, ииааихьеит, иаҵахеит, хәынтә иҩхьеит ҵыԥх. Раԥхьаӡа Инуи Чечня ииааит, аха иарымҭаӡеит, в общем, аиааира, иҳамырхеит. Мираб иганахьала ҳара иаҳҭаху иҵегьы всероссийский дерби, приз президент, Дубаи. Уахь анеиразы аҽы ареитинг бзиа амазароума, мамзаргьы иаҭахи уахь анеиразы, уахь ақәгылара азыҳәаны? Аҽ бзиа умазароуп. Аҽқәа раахәара, рааӡара џьабаа ду зцу, ахарџь маҷымкәан изҭаху акәны иԥхьаӡоуп. Адгәыр Ҳагәышь ихатә џьабаала зегьы дырҿуп, аха иҟоуп иҩызцәа аҽқәа ргәыбылра змоу, акыр шықәса уи знапы алаку. Урҭ дреиуп аҽыбӷаҟаза, иахьазыҟаҵаҩ занааҭала аус зуа Мираб Аргәын. Урыстәыланӡагьы ҳнеит, зыбзоуроу рызегьы Адгәыр Ҳагәышь иоуп. Суцхраауеит аҽқәа, узаасхәоит, абас Американтәи аукцион аҟынтәи иалхны хымш ҳмыцәаӡакәан аҽқәа лаҳхит. Ахә шәымӡозар шаҟа иркуеи? Ахә руакы ҩ-миллионк аҟынӡа иаԥсоуп, руакы х-миллионк аҟынӡа иаԥсоуп. Шаҟа шықәса рхыҵуазеи? Ирхыҵуан шықәсыки бжаки ианааҳгоз. Чечня первый раз ианыҩуаз руакы Иааин, аха, ну, авес изымхазт, ажокеи авес изымхазт, иамырхит аԥхьатәи аҭыԥ. Аамышьҭахьгьы ианыҩуаз ииааиратәи аан, аха абри аҽырҩрақәа ацныҟәаӡомызт. Сынтәагьы раԥхьа ҳаннеи Краснодар аҩбатәи аместо ҳгеит, иақәтәаз ажокеи ус иҳәеит, иҵегьы адистанциа духар, ари аҽы иааиуа ҟалаӡом ҳәа ус исеиҳәеит. Аамышьҭахь ҽазнык иҳарҩуан, 2 километрак адистанциа анацла, иара ҳгәаҳҭоит ҳәа, иалоу гәаҳҭоит, иалоу ԥаҳшәоит ҳәа иҳарҩуан. Убра убас ахҭыс ҟалеит, аҽы ҭҟьаны ицан, 10 минуҭк аҽы ҭагылан, аҽқәа абра иаҳҭагылан, саргьы убра садгылан ахы кны. Ҳаурмышьҭӡеит. Аҽы рыманы ушьҭахьтәи иаанӡа, иара са саргьы сзықәҷыз нахыс сҩуижьҭеи 3 минуҭк ракәын, 3 минуҭк еиҳаны аҽы аныркылар ҟалаӡом астарт аҿы. Ус иаалеит, 10 минуҭк ҳҭагылан, иара аԥхӡы алст, даара аџьабаа абеит, ихьчақәа рыла икшеит, иажт, иҩыҵҟьан иара изысҭахыз, атренировка иамази. Иаламшит, иара иақәтәазгьы ус иҳәеит, ихцоз иҳәеит, абас аповоротқәа ҳанбжьалоз зны ашьапы растәы иаԥсахуан, зны растәы иаԥсахуан иҳәеит. Урысшәала иуҳәозар, не на своём ходу шёл ҳәа убас сеиҳәеит. Иара аҽы анаҳхәоз, убасҟан иархәеит Краснодар, Краснокутски ҳәа, зегьы иреиӷьу абас 25 рҟынӡа уантәи Америкаҟынтәи иаахәаны имоуп. Иҵегь уа дыҟоуп Казакова ҳәа, уигьы убас 25, 30 аҟынӡа аҽқәа рымоуп. Дара рыҽқәа ҳтәқәа раҵкысгьы рыхәгьы цәгьаны иаархәеит, аҽқәа ӷәӷәан даара. Аамышьҭахь амни абанс ианзымҩ, аԥшьбатәи аҭыԥ анааныркыла, ус ргәы иаанагеит, ари икәадоуп. Икәадоуп. Ҳанықәгылоз аӡәгьы ирыԥхьаӡаӡомызт ҳҽы. Игровой рейтинг ҳәа иоуп убра азапись аҿы. Предпоследним иара гылан, игровой рейтинг аҿы. Уажәы? Уажәы, аҽырҩра ашьҭахь? Аҽырҩра ашьҭахь на первом месте игылоуп, рейтинг амоуп, абыржәы ихықәзаалак аҽырҩра, иахьа априз ду ахьыҟоу, иара проходит уже. Краснодартәи адерби аҳамҭа ари раԥхьатәи иааирахеит аԥсуаа ҳзы. Аҽыбӷаҟазаратә спорт згәы азыбылуа, уи иазҟазоу зегьы гәахәарала ирыдыркылеит ари ажәабжь. Аринахысгьы аԥсуаа рыҽқәа Урыстәылеи атәым ҳәынҭқаррақәеи рыҟны еихьӡарала ишықәгылоу ҳагәра ҳгоит, рҳәоит дара. Ибзианы имҩаԥысит, аиааира ду ҳаргеит аҷкәынцәа, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Раԥхьа иргыланы ирыцныҳәалар сҭахуп аиааира ду иргаз аҽы Листат захьӡу аԥшәма Хагәышь Адгәыр, атренер Аргәын Маба, аиааира ду ӷәӷәа ргеит, Аԥсны ахьӡ ҭыргеит, аҭоурых аҿы иҟамлацаз ауп иҟоу, иҟарҵа аиааира ду ари аҩыза аԥсуаа ирымгаӡацызт, ирыцныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит изегьы ақәҿиара дуқәа. Ҳахьахәаԥшуаз, нас аҽырҩра ҳахәаԥшуан, ихаҳбоз даара иагәаԥханы иҩит, ҽбзиоуп, ҽеиқәшәоуп, иҵегьы агәыӷра ҳамоуп, аиааира дуқәа агоит ҳәа, еиҳау, еиӷьу аҽыррақәа Урыстәыла имҩаԥысуа аҿы иҵегьы аиааира дуқәа агап ҳәа убас агәыӷра ҳамоуп. Иабанӡауадаҩу Урыстәыла актәи агәыԥ аиааира? Урыстәыла актәи агәыԥ аиааира иуадаҩӡоуп зынӡа, имариазҭгьы аԥсуаа ҳашьцәа рацәаҩуп уа зхы алазырхәуа, аҭыԥ бзиақәагьы ааныркылахьеит, априз бзиақәа ргахьеит, аха ари априз, большой приз, Краснодарский дерби ҳәа иҟоу, аиааира ицәгьоуп, иманшәалам, иуадаҩуп, избан акәзар уаҟа иалахәуп иреиӷьу аҽқәа зегьы. Убри аҟынтәи ари аиааира дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, аџьабаа дугьы змоуп. Аԥсны аиааирақәа ара изгахьоу уаҩ дыҟам, Адгәыр Ԥачалиа арабқәа рыла игахьеит акы, аха Аԥсны абри аҩыза ачистокровка ҳазырҳәо аҿы иҟамлаӡацт. Абри Хагәышь иҽыхьҩыз. Ари мариаӡам, ас аиҿкаара азыҟаҵара ицәгьоуп. Аҽы уааӡозар, ахәыҷы асаби еиԥш, иугәыдкылан еиԥш, убас иубароуп, ааӡара цәгьоуп, акраҿаҵара цәгьоуп, абри изырҳәо еиԥш афинанс ҳәа иҟоу умамзар, даара, нас, аиҿкаара цәгьоуп, аиқәыршәақәа цәгьоуп, аџьабаа рацәаны иамоуп. Гәахәара дууп Аԥсны азыҳәагьы, ҳара зегь ҳзы. Иҵегьы азҳарақәа иазыҟазҵо Аргәын Маба инаркны еицу, гәеихшәа рымамкәа, азҳара бзиа рыманы, агәабзиара анцәа иҟаиҵа. Листат иаанарԥшыз алыҵшәа аџьабаа ду ацын, азыҟаҵаҩ хаха хымш дмыцәаӡакәа, иҷыдоу азыҟаҵара иахижьуан. Аҽы ахымҩаԥгашьа, аҟазшьа уҳәа даара ирацәоуп иара иадҳәалоу акәамаҵамарақәа. Араҟа ихадоу иара ииашан азнеишьа, алыҵшәа ахала изыҟалом. Хамеигӡарада аусура аҭахуп, иҳәеит азыҟаҵаҩ Мираб Аргәын. Раԥхьа дақәтәаны дыҩуан ҳазегьы еицаҳдыруа Мырзабеик Кабушев ҳәа. Убри иара дақәтәаны дыҩраны даан абри адерби априз аҿгьы. Амни аԥшьбатәи аҭыԥ анага, аҭел дысзасын, ус иҳәеит: «Малый дерби, большой дерби, большой дерби, малый дерби иануҵар иаалеи ҳәа. Малый дерби умырҩуа» ҳәа убас вопрос сиҭеит. Сара убас иасҳәеит, аҭак ҟасҵеит, иааим, аиааим, сгәы иҭаз аӡын дуӡӡа аус зызуаз большой дерби сыҩуеит ҳәа ауп, уара уақәтәар уҭахымзар, аӡәгьы гәыбӷан уиҭаӡом, иақәтәоу са дысԥшаауеит ҳәа убас еибыҳәаны ҳаидыҵт. Аамышьҭахь Мамуров Мирбек ҳәа иоуп, сизасын, абас, абас, аҽыҩ, иара аиашьа дақәтәаны аҵыԥх всероссийский дерби далаиааит, иара аиашьа 711 ирымоуп. Абри аҩыза аҽы уақәыртәаны усырҩыр сҭахуп, угәы иаанагои ҳәа иасҳәан, мап имгӡеит. Аҽырҩра аҽны убас иасҳәеит аҟазшьа иамаз. Уақәтәаны уанцо, инаԥшы-ааԥшуеит, абри аҽқәагьы ирыхәаԥшуеит, ауаагьы ирыхәаԥшуеит, ишәаӡом. Аӷәра ианкыланы, урысшәала уҳәозар, расслабиться ему не давай, 1200 унеилак, противоположный уныҩцәырҵлак, идәықәҵа, иара адыханиагьы бзиоуп, амчгьы ӷәӷәоуп, аусутәгьы бзианы иамоуп, уацәымшәакәа уца ҳәа иасҳәеит. Изысҳәаз, џьара дмааиҵакәан изысҳәаз иааиҵеит, аиааира дугьы аанаҳкылт. Аԥсны аҽқәа рааӡаразы уаҳа нызҭахым ҭыԥуп, аӡынра араҟа аҵаақәа ҟалаӡом, уи даара ихымԥадатәиуп уи аус аҿы. Аҽыбӷаҟазаратә спорт аԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра ахаҵгылара анаҭозароуп, ацхыраара ҟанаҵароуп. Ус баша унызҭхыло усӡам рҳәоит аҽааӡаҩцәа. Изакәызаалак аус аԥара аҭахуп, аԥара бзианы иаҭахуп. Ари аус даара аџьабаа адкылоуп, аџьабаа ду адкылоуп. Избан акәзар, аҽы машьынаӡам, аус амуазар иургыланы уцар ҟалаӡом. Аҽы крафара аҭахуп, кражәра аҭахуп. Убри азоуп аԥара. Нас аҿар, аспорт школақәа аҿар азыҳәан иаҭахуп ирацәаны. Нас ахәыҷқәа азҳауеит, аҽқәа бзиа рбалоит. Иаҿызаауеит абри аус. Иахьа заиавка аарышьҭит для дерби Ростов, имҩаԥысран иауп, убри иануп. Аҩбатәи аҽгьы ҳамоуп, Гиппократ ҳәа, уи малый дерби иануп. Уи Гиппократ 20-го Майкоп дерби аан, убра иқәгылан, ахԥатәи аҭыԥ ааннакылт. Иааидкылан шаҟа аҽырҩра ирылахәузеи убарҭ рыҩҽак? Иааидкыланы сынтәатәи ашықәс азы ҳан Листат ахԥатәи абыржәы априз иааит, хынтә иҩит, аҩбатәи аҽы Гиппократ уи ԥшьынтә иҩит абыржәы. Аҽыбӷаҟазаратә спорт ҳтәылаҟны арҿиара, аизҳара, аиҵаҵра азыҳәан аԥхьа иргыланы иҟаҵатәу шәгәаанагарала? Аԥхьа иргыланы иҟаҵатәу бзиа ибатәуп иара аус. Бзиа убар, аџьабаагьы ӷәӷәаны иадкылатәуп. Иахьатәи амш ус иисыр, уаҵәы иҟасҵоит ҳәа ус иуӡом. Даара аџьабаа ӷәӷәаны иацуп. Иҳалшома ҳара аԥсуаа ҳҽқәа Аԥсны аҩнуҵаҟа иааӡаны Урыстәыла иреиҳау аицлабрақәа рыҟны рықәыргылара уаҩыза иахьа иҳамоума алшара? Иҳалшоит, избаҳаламшо, иахьа ҳаҽқәа абри Аԥсны иааӡазгьы даара иаадырԥшуеит, ибзианы иқәгылоит. Уи Аԥсны аҩнуҵҟа? Аԥсны аҩнуҵҟа. Анҭыҵ? Анҭыҵгьы макьана ус, абыржәы Пачик Пачалиа даҿуп аусқәа, аҽы иааӡаны Дубаи иганы ирҩит. Абыржәы абра аҽқәа ааганы, Аԥсны ииз аҽқәа ҳәа абрантәи Дубаи игар иҭахуп. Ахьӡара ду анцәа ииҭааит, даара аџьабаа ду ибоит. Уажәы иаан абра апаспортқәа аҽқәа рызегьы ачыԥқәа рылаҵаны ицеит, апаспортқәа роуеит ҳаҽқәа рызегьы. Аҽы иалшәар, ахы аанарԥшуа иалагар, Урыстәыла иганы иурҩыр ҟалоит. Иҵегь ахы бзианы иаанарԥшуа иалагар, абри дерби ҳазҿугьы дербиаҿгьы ицар ҟалоит. Ара ибзиоуп аусовиа, ара аҵаақәа ҟалаӡом. Уаанымгылаӡакәан аҽа ус ауоит, есымша аҽа ус ауроуп. Урыстәыла мызкала аӡын анӷәӷәо, мызкала аҵаақәа ҟалоит, аҽқәа рызҭыгаӡом. Апреимущество абра иаҳа аҽы зыҟаҵаны уанцо, апреимущество иаҳа иумоуп аиааира аԥхьахәқәа агәара азыҳәан. Иааиуа амза 3 рзы Ростовтәи аипподром аҟны имҩаԥысран иҟоуп иалкаау аҽырҩра Ростовтәи адерби. Уаҟа иқәгылоит Адгәыр Ҳагәышь иҽы Листат. Аԥшәмацәеи аҽыбӷаҟазаратә спорт азгәыбылыҩцәа игәыӷуеит Листат даҽазныкгьы аҟазшьа шаанарԥшуа. Асида Саӷариаԥҳа, Адгәыр Гәынба, Аспорт адунеи. Апрофессионалтә бокс азы адунеи ачемпион Харитон Агрба Аԥснытәи аспортшколқәа аспорт маҭәахәқәа ҳамҭас ириҭеит. Иара изызҳауа аспортсменцәа аҿарацәа ацхыраара рыҭаразы агәыҳалалратә проект аиҿкаара игәеиҭеигеижьҭеи акыр ҵуан. Уи аҟны адгылара ииҭеит абокс азы жәларбжьаратәи ассоциациа ахада Умар Кремлиов. Аҳамҭа роухьеит Гәдоуҭеи, Гагреи, Афони, Гәылрыԥшьи рыспортшколқәа рааӡамҭацәа. Абокс азы адунеи ачемпион Харитон Агрба иааигаз аҳамҭақәа иреиуоуп аиқәԥаратә мпылқәа, ампылҭарчқәа, агантельқәа, анапҭарԥақәа, абокстә мардуан уҳәа ари аспорт хкаҿы рхы иадырхәо амаҭәахәқәа. Ахәыҷқәа ачемпион еиуеиԥшым азҵаарақәа ирҭеит, Харитон иакәзар, аспортсменцәа аҿарацәа абжьгарақәа рзыҟаиҵеит. У нас есть такое у боксёров выражение: «Бокс объединяет». И это действительно так. Состоялась встреча с Умаром Назаровичем Кремлёвым, и в ходе диалога он поинтересовался, может, как-то возможно поддержать боксёров. Вот, я ему рассказал про этот проект, про эту акцию, которую мне хотелось бы сделать. И Умар Назарович поддержал меня в этой истории, и благодаря этому у меня получилось сделать эту акцию. И вот то, что в наших силах, мы стараемся поддерживать для того, чтобы наша молодёжь росла в правильных условиях, спорт поддерживался и развивался. Мы должны объединяться все вместе, и чем больше мы будем друг другу помогать и делать, содействовать, то тогда я считаю, что можно и менять, так сказать, определённые условия и делать мир лучше. Аԥсуа спортсменка қәыԥш Амина Ҭарԥҳа аиааира лгеит Урыстәылатәи аԥкьаҭ-мпыл асратә тур аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амина дықәгылеит 13 шықәса зхыҵуаз аспортсменцәа рыбжьара. Атурнир мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы. Иара еизнагеит Урыстәылантә 28-ҩык иреиӷьыз аԥкьаҭ асҩцәа. Амина Ҭарԥҳа дазыҟалҵоит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Татиана Зимина. Аԥсны апаралимпиатә еилакы анапхгара арҭ амшқәа рзы имҩаԥыргоит зымаха-зышьа ханаӡам рзы ҟазаратә классқәа х-дисциплинак рыла. Зымаха-зышьа ханаӡам рнаҩсгьы аусмҩаԥгатә аҽалархәразы алшара рымоуп агәаҳәара змоу атәыла ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп арҭ адисциплинақәа олимпиатә спорт хкқәа рыла ишышьақәгылоу. Арҭ аицлабрақәа мҩаԥыргоит иреиӷьу аспортсменцәа алкааны ҳаԥхьаҟа аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рыҟны ралархәразы. Это у нас проходит в Абхазии впервые. Мы вот собрали ребят. Также будут проходить соревнования. Мы здесь уже будем балансировать ту сборную, которая будет выезжать на международные турниры, на региональные турниры и выезжать за территорию Абхазии. Хотим поблагодарить руководство нашей страны, Бадру Зурабовича, Госкомитет по делам молодёжи и спорта, руководство непосредственно мэра города Тимура Михайловича, и также всех людей, меценатов, которые помогают и поддерживают мы. Я на протяжении, можно сказать, всей своей жизни стремился к развитию паралимпийского спорта. Сам являюсь спортсменом по сей день, развиваю паралимпийское движение, но в паралимпийском спорте по тхэквондо. Аԥсуа домино асыҩцәа ихьӡара бзиала иқәгылеит Мексика имҩаԥысыз жәларбжьаратәи атурнир аҟны. Арҭ аицлабрақәа рҿы Саид Ашәба далкаан триумфаторс. Араҟа амилаҭтә команда аилазаара иалан иқәгылеит Саид Ашәба, Инал Какоба, Алмаз Габуниа, Инал Аргәын. Иазгәаҭатәуп ари атурнир ишеизнагаз адунеи аҟны иреиӷьу ахәмарҩцәа. Иалахәын 30 команда, иааидкыланы 250-ҩык аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара иҟан еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә изныкымкәа адунеи иачемпионцәахахьоу. Жәларбжьаратәи аицлабра шымҩаԥысыз атәы далацәажәеит Аԥснытәи еизго амилаҭтә команда ахәмарҩы Инал Аргәын. Инал, сборная Абхазии в составе четырёх человек приняла участие в мировом масштабном турнире по домино в Мексике. Расскажи нам о том, вот, как проходили ваши сборы и где они проходили, как вы вообще прошли подготовку к участию этого турнира. Сборная Абхазии поехала в составе восьми человек. У нас было две команды. Просто так получилось, волей судьбы, что таких каких-то на пьедестал получилось стать только у нашей команды, но и вторая команда выступила достаточно достойно. Это был для многих первый такой выездной чемпионат, первое такое большое событие. Я считаю, что и вторая команда выступила достаточно достойно. Просто вот первой, скажем так, повезло больше. Подготовка проходила и формирование команд проходило на протяжении практически года. По результатам внутренних чемпионатов Абхазии, рейтинговых, сложились команды, которые будут представлять Абхазию на международных турнирах. Кто был в составе второй команды? Там одни ребята были или девушки тоже принимали участие? Команды формируются исключительно по показателям в течение года, но так получилось, что доминировали в основном представители мужского пола. Но в нашей федерации членами федерации являются также и девушки, просто их показатели в этот раз были не столь высокими, чтобы представлять нашу страну за её пределами. В этом чемпионате приняли участие 30 команд, 250 человек по численности, да? Какими вы выступили и с кем вы играли? Не такое большое количество участников, но стоит отметить, что качество именно игроков было на таком передовом уровне. Это были основные игроки ведущих сборных, поэтому с учётом того, что проводились чемпионаты мира ранее в более таком масштабном количестве, но и, так скажем, качество участников остальных было, ну, на таком среднем уровне. А сейчас это было 250 лучших игроков своих сборных, поэтому сложность игры именно возрастала, и участие в ней было достаточно таким сложным. Одного из игроков нашей сборной выделили омбудсменом этого мероприятия. По каким критериям он стал лучшим? Проводился, помимо самого внутреннего чемпионата Мексики, предварительно проводился мастерс-турнир, по результатам которого он занял первое место. Это, может быть, такой статусности не имеет, как чемпионат мира, но опять-таки принимали участие все те же игроки, и класс игры был тот же, что и на чемпионате мира, поэтому именно если отталкиваться от своих соперников, то это такой же чемпион мира в моём понимании, в моём представлении, я его отношу именно к таким, потому что борьба проходила всё с теми же людьми, там были восьмикратные чемпионы мира, семикратные чемпионы мира, именно такой состав был участников, соперников, и он занял первое место среди них. Это был Саид Ашуба. По каким правилам вы играли? То есть это регламент общий, да, какой-то, или вот какие-то особенности были в правилах? Это вообще профессиональное домино. Оно здесь не так распространено для местного, так скажем, любителя домино. Это немного, не то что даже немного, а принципиально отличается. Какие-то есть общие схожие черты в специфике игры, но это совсем другое должно быть представление, совсем другой и уровень, и игра принципиально отличается. Ты вообще работаешь в другой сфере. Как получилось, что ты играешь сегодня в домино? Ну, в отличие от, допустим, представителей тех стран, против которых мы играли, для нас это всё-таки больше хобби. И уделяем мы столько времени этой игре, сколько уделяется там, для них это практически образ жизни. Они проводят ежедневно много часов тренировок. И даже они отметили это, что если бы мы подходили к этому более, ну, профессионально, не могу так сказать, но больше времени если бы уделялось бы нами, мы бы достигали бы систематически высот уровня, который получается достигать. Во время игры, находясь уже в Мексике, было ли вам прибавлено какое-то дополнительное время, если вот интересная игра была, завораживающая, или вот у вас были какие-то определённые рамки? Никаких привилегий ни для кого нету, всё проходит в рамках 35 минут. Одна игра проходит. Многое очень зависит не только от тебя, конечно, какой-то элемент и удачи присутствует, так как эта игра именно парная каждый раз проходит, и каждый раз в рандомном порядке у тебя напарник, конечно, очень многое зависит не только от тебя, не только от возможных ошибок соперника, но и от правильной игры твоего напарника. С какими представителями вот играла наша сборная? Так как мы уже с первых игр, если говорить именно о командном турнире, заявили о себе как о потенциальных каких-то фаворитах, мы играли, соответственно, с такими же игроками первого уровня. Это были сборная Венесуэлы в составе двух команд. Это настолько сильная на данный момент сборная, что они, во-первых, приехали в самом большом количестве, и несмотря на это количество, уровень каждого игрока соответствовал такому достаточно высокому уровню. Мы играли практически все игры либо с ними, либо против них. Также представители Доминиканы, Мексики, но это уже такая проходила ротация с каждым кругом в зависимости от результата предыдущей игры. Конечно же, перелеты, переезды с одной страны в другую не только этот влечет за собой большие финансовые траты. Кто вам помог? Это был достаточно долгий перелет, долгое путешествие. Плюс нужно учитывать, что у нас была 10-часовая разница. Это не может не сказаться на и физической твоей готовности, и на психологической. Конечно, пришлось пару дней еще адаптироваться и к климату, и к часовой разнице. Но по истечению определенного срока, пары дней, мы уже все нормализовалось, и, как оказалось, что мы справились и с этим давлением, и достойно выступили. Стоит отметить, что да, конечно, это в наше время, в соответствии с реалиями, конечно, это финансовый вопрос тоже немало значим. Помимо наших каких-то стараний, тренировок и подготовок, это еще, несомненно, должно все путешествие оплачиваться. Нам в этом плане очень помогло правительство в лице президента, в лице администрации города, городского собрания, Министерства спорта. Очень сильную заинтересованность. Она, конечно, присутствовала и раньше, но на этот раз беспрецедентную поддержку нам оказал министр спорта Тарач Хагба, за что ему большая благодарность. И дальнейшее сотрудничество и гарантию того, что мы будем только расти и помощь будет только увеличиваться, нам обещали, и мы надеемся, что эту помощь мы в этом плане мы не подведем и дальше будем достигать успехов. Планируется ли Федерацией домино Республики Абхазия проводить у нас в стране мероприятия по домино довольно-таки обширно? Уже история нашего домино имеет за собой крупный чемпионат мира в 2011 году. До сих пор уже по истечении скольких лет, до сих пор, когда мы приезжаем, у нас достаточно теплые дружеские отношения с представителями всех федераций, с президентами федераций и мировой федерации домино. И даже на сегодняшний день они говорят о значимости, крупности и бесподобного проведения турнира в 2011 году. Сейчас стоит вопрос о повторном проведении. Все, конечно, не все зависит от нас, в соответствии с какой-то очередностью. Плюс не будем забывать о сложности вообще в мировой ситуации. Поэтому этот вопрос, конечно, такой щепетильный, сложный, но над которым мы обязательно будем работать. Сейчас нас ждут встречи с людьми такого высшего ранга, с которыми мы будем обсуждать уже конкретно этот вопрос, потому что там помимо самого проведения ставится вопрос именно представителями стран, которые собираются к нам приехать, о том, чтобы беспроблемная именно логистика была. Это вопрос виз стоит. Сейчас в наше время это такой сложный вопрос, но мы будем рассматривать его достаточно плотно на переговорах с представителями нашей страны. Ты как игрок, уже игрок сборной Абхазии по домино, вообще как ты видишь со своей стороны развитие этого вида спорта у нас в республике? Есть ли перспективы у молодых людей? Это достаточно молодой вид спорта для нашей страны, именно вот профессиональное домино. Я хочу отметить большой вклад первого президента Федерации домино Артура Малхазовича Габуния. И хочу сказать о том, что нынешний президент, наш друг и, так скажем, предводитель нашей федерации Тимур Лакрба очень достойно продолжает это дело. И сейчас то вот те события, которые происходят, та уже, можно сказать, легкость в осуществлении наших каких-то вот желаний, амбиций, это во многом заслуга Тимура Лакрба. Акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, аспорт ҳазгәыбылҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз иахьазы. Шәареи ҳареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз.